Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yawg Khaj zoo siab rov qab tau los ntsib nej dua. Hnub no kuv yuav los piav ntu thib ob ntawm Vaj Xaiv Tsu rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau ntu thib ib ntawd kuv twb muab piav txog ntawm Vaj Xaiv Tsu lub neej yav qub qab lawm. Los rau ntu thib ob no kuv yuav los piav tau ntawm qhov qub ntawd rau peb sawv daws tau mloog mus ntxiv. Thaum uas tus yawg laus no coj Vaj Xaiv Tsu caij nkoj nqis dej mus lawm lauj, ces txiv xeev laus cov tub txib txawm tuaj txog rau ntawm tus yawg laus no lub tsev. Thaum uas cov tub txib no coob coob tas zog tuaj vij vog lub tsev ntawd lawm lauj, ces txawm muaj ib co nkag mus rau hauv tsev mus saib ua cas pom Maiv Vaj thiab Xaiv Tsu nyob rau hauv. Thaum no mas Maiv Vaj yeej los ntshav liab vog li. Yawg Xaiv Tsu ces yeej coob rau ntawm ib sab puag Maiv Vaj xwb, ntshav liab vog li. Ces lawv yeej paub hais tias tus me nyuam ntshe yug lawm. Ces muaj ib co txawm ncig thoob plaws ib thaj tsam ntawd, ua cas tsis muaj leej twg kiag li lawm. Ces lawv yeej paub hais tias yuav tsum muaj neeg coj tus me nyuam ntawd khiav lawm xwb zaum no. Ces lawv tso kiag li ntawm 10 tawm leej ntawd tuaj mus rau nram hav dej, ua cas pom tus yawg laus uas nquas nkoj ploj puag nrad lawm lauj. Zaum no lawv paub hais tias tus yawg laus no yuav tsum coj tus me nyuam khiav lawm xwb ntag. Ces txiv xeev laus cov tub txib li ntawm 10 tawm leej no thiaj li maj nrawm nroos caum qab mus. Thaum uas tus yawg laus no hla dej rau sab tid lawm ces cov tub txib no kuj caum tau mus rau sab tid lawm thiab. Ces tus yawg laus no yog ib tug neeg laus lawm thiab, khiav los ntshe yuav khiav tsis tau lawm tiag. Ces tus yawg laus no txawm khiav los mus txog rau ib tsob ntoo vaj khaum loj loj kawg nkaus li. Thaum uas los txog ntawm tsob ntoo vaj khaum no, vim hais tias sab dhau heev lawm, yog ib tug neeg laus thiab tseem puag ib tug me nyuam me ab li ntawd khiav los mus, khiav tsis tau lawm. Txiv xeev laus cov tub txib los yeej caum tuaj ze zuj zus lawm. Ces tus yawg laus no ntsia zoo li no lawm tiag, yuav nyob no los ntshe yuav raug ntes, yuav khiav los khiav tsis tau lawm. Tus yawg laus no thiaj li muab tus me nyuam no tso kiag rau ntawm ib sab ntoo vaj khaum no. Ces tus yawg laus no txawm zaum kiag rau ntawd, txheev kiag nws cov khawv koob ua yees si, ces nkawd txawm ploj ntais rau ntawd lawm. Thaum txiv xeev laus cov tub txib tuaj mus txog ntua ntawd, lawv yeej pom hais tias khiav los rau qhov ntawd lawm. Sawv daws yeej nrhiav ncig thoob plaws ib thaj tsam ze ntawd los tsis pom dab tsi kiag li. Thaum uas lawv nrhiav nrhiav li no tsis pom qab ntxhiab dab tsi li lawm ces lawv thiaj li txiav txim siab khiav rov qab los zaum no. Thov zam txim rau ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm tus yawm txib no rau peb sawv daws tau mloog tso. Tus yawm txib no yog ib tug neeg uas muaj txuj muaj ci, txawj khawv koob tso dab tom neeg, tso nyuj ciab npoos fam tshaj plaws li. Tab sis vim yog lub sij hawm no nws lub hnub nyoog los siab lawm thiab, ces lub me dag zog tsis pab lub me ceg, yog li ntawd nws thiaj li tsis muaj rab peev xwm yuav tawm tsam nrog 10 tawm leej neeg coob tag npaum no. Yog li ntawd lub neej uas thaum nws tseem hluas, nws yog ib tug tib neeg muaj lub dag lub zog khov kho, nrog rau txoj kev muaj khawv koob, txawj tso dab, muaj nyuj ciab npoos fam thiab tsis tas li ntawd los tseem yog ib tug tib neeg khawv Hmoob tej txuj ci xws li qeeg, raj thiab ncas ntawd tib si. Ces nyob rau hauv lub zej lub zos los yog lwm lub zos uas nyob ze ntawd, leej twg los yeej paub hais tias tus yawm txib no yog ib tug neeg uas muaj txuj muaj ci, siab dawb siab zoo, pab ib tsoom Hmoob sawv daws thaum uas muaj kab mob kev nkeeg raug dab raug xyw ntawd. Yog ib tug tib neeg uas muaj lub siab dawb siab zoo, pab ib tsoom niam txiv phooj ywg txhua leej txhua tus, tus uas muaj kab mob kev nkeeg raug dab raug tsov raug xyw ntawd nws yeej pab tau tag nrho. Yog li ntawd txhua txhua leej txhua txhua yim nyob rau hauv lub zej lub zos yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg siab huv siab dawb, muaj lub siab zoo tshaj plaws. Yog li ntawd nws lub npe thiaj li nrov ncha mus thoob zej thoob zos, ib co zos uas nyob thaj tsam ze ntawd ces yeej paub tus yawm txib no tag nrho. Ces txeem nyob los muaj ib hnub tus yawm txib no nrog rau nws tus poj niam muaj ib plab me nyuam rau hauv plab, es nkawd yog tuaj mus rau nram teb mus saib teb no. Ces thaum nkawd tuaj mus txawm tuaj mus ntsib muaj plaub tsib tug hluas ntawd. Cov hluas no yog ib co neeg phem, lawv kuj muaj txuj muaj ci siab kawg nkaus li thiab. Vim hais tias lawv hnov tus yawg laus no lub npe nrov ncha thoob zej thoob zos, Yog li ntawd lawv cov hluas no thiaj li sib koom tes muaj plaub tsib leeg no yuav tuaj mus sim tuaj mus tawm tsam seb puas yuav muaj txuj muaj ci heev npaum li tej neeg zej zog cas cas no. Yog li ntawd cov hluas ntawm no thiaj li tau tuaj nyob nram ke tos nkawd ib niam txiv tuaj mus nram teb. Ces thaum uas tus yawg laus no thiab nws tus poj niam nkawd tuaj mus txog nram ib nrab ke xwb ces txawm tuaj mus ntsib cov hluas ntawm no nyob ntawm ke tos no ntag. Cov hluas no mas tib co khov kho xwb, ces lub sij hawm no tus yawg laus no los kuj tseem yog ib tug hluas khov kho xwb thiab. Ces nkawd ib niam txiv tuaj mus txog rau ntawd lauj, tuaj ntsib cov hluas nyob kiag rau ntawm ke, ces lawv txawm los vij vog nkawd ib niam txiv. Tus yawm txiv no yeej paub rau hauv siab lawm hais tias cov hluas no tsis yog tuaj zoo, lawv yeej tuaj phem xwb. Ces tus yawm txiv no thiaj li hais rau cov hluas no hais tias, nyob zoo cov me phooj ywg, nej tuaj mus dab tsi? Thov nej tso kev es wb yuav mus rau nram teb os cov me phooj ywg. Thaum uas tus yawm txiv hais li no, ces cov hluas ntawd txawm luag ntsuag qees. Ces tus thawj uas coj cov hluas no tuaj txawm teb rau tus yawm txiv no hais tias, hnov tib neeg zej zog cav cav kawg nkaus tias koj yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci no. Hnub no peb sawv daws thiaj li xav tuaj saib tuaj xyuas seb koj puas heev npaum li luag tej zej zog cas. Vim hais tias tus yawg laus no yog ib tug neeg muaj lub siab ncaj siab ncees siab zoo, nws tsis xav muaj teeb meem nrog rau luag lwm tus, nws thiaj li teb zoo zoo rau cov hluas ntawm no hais tias, cov me phooj ywg, kuv muaj kuv txoj kev yuav mus nrhiav noj nrhiav haus. Hnub no kuv maj kuv rawm, yog li ntawd thov nej sawv daws tso kev es kuv yuav mus, kuv muaj liaj muaj teb kuv yuav mus saib mus xyuas ib tsam nroj fab fab lawm. Ces tus yawg laus no kuj hais zoo zoo li no xwb, tiam sis mas cov hluas ntawm no yeej npaj lub siab hais tias hnub no yuav tsum tuaj mus sim kom tau xwb seb tus yawg ntawm no puas muaj txuj muaj ci heev npaum li neeg zej zog cas no. Ces cov hluas ntawm no thiaj li sawv daws npaj siab yuav tawm tsam nrog tus yawg laus ntawm no lawm. Tus yawg laus no ntsia thaum uas zoo li no lawm, hais npaum li cas los ntshe yuav tsis tau lawm thiab. Ces tus yawg laus no thiaj li thawb ntiag nws tus poj niam rau pem toj lus. Ces lawv cov hluas muaj li plaub tsib leeg no, lawv thiaj li sawv kiag ua ke txheev lawv cov khawv koob tuaj. Ces tus yawg laus no pom hais tias lawv txheev khawv koob tuaj lawm, tus yawg laus no thiaj li muab nws rab txuas cev kiag rau nws tus poj niam, ces txawm txheev kiag nws cov khawv koob thiab. Ces thaum no lawv sib txheev khawv koob no sib ntsuas zog xwb, thaum no mas cua hlob tshaj plaws li, cua tuaj vig vwg xwb. Tej me nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg ntseeg qaws los rau hauv lawv no xwb. Thaum uas lawv sib tw kom txug tej me khawv koob no muaj ib ntsis xwb, cov hluas uas muaj li ob leeg ntawd txawm ntog kiag rau nram qab ke sab kawg nkaus ntuas ntuav ntshav ntag. Thaum uas tshuav peb leeg ntawd lawv pom hais tias ob leeg ntog rau ntawd ntshav mas tawm npau xis ntawm qhov ncauj xwb. Thaum uas lawv pom li no, ntshe yuav tsis tau lawm tiag lauj, ces lawv thiaj li tso tseg lawv txoj khawv koob ntawd. Thaum no lawv thiaj li thau ntaj thau riam yuav coj los sib tua no. Ces peb yawg hluas ntawd tus tuam thawj uas coj lawv tuaj ntawd txawm thau kiag nws rab ntaj yuav coj los ntsuas zog yuav coj los tua no. Tab sis kuj ho zoo thiab, tus yawg laus no tsawv nkaus nws rab txuas ntawm nws tus poj niam coj los tiv thaiv tau lawm. Ces nkawd txawm sib ntaus sib tua li no muaj ib ntsis zoj. Tshuav ob yawg hluas ntawd ntsia ntxim li tsis khwm lawm lauj, zaum no tus yawg laus no yeej muaj txuj muaj ci thiab heev kawg nkaus li. Ces ob yawg hluas no thiaj li txav zog mus rau pem tus yawg laus no tus poj niam es nws sawv ib leeg nyob rau pem xwb. Ces ob yawg hluas no nam loo nram no mus tua kiag tus yawg laus no tus poj niam txhais npab. Ces tus tuam thawj nram no tseem sib ntaus nrog tus yawg laus no. Thaum uas tus tuam thawj no rau sab me ntsis lawm, tus tuam thawj no thiaj li tib co hau nrad tuaj. Ces ob tug yawg hluas pem no thiaj li tua khov kho, muaj ib tug txawm thau kiag rab riam coj los nkaug kiag tus yawg laus no tus poj niam nrog rau tus me nyuam ntshav liab vog rau ntawm plab lawm lauj. Zaum no tus yawg laus no mam li tig loo los ntsia ua cas nkawd twb muab tus yawg laus no tus poj niam nkaug plab ntshav liab vog lawm. Ces thaum no tus yawg laus no mam li khiav khiav mus puag kiag nws tus poj niam rau hauv xub ntiag, saib kiag rau hauv plab na has ntshav liab vog lawm xwb. Zaum no yuav ua li cas li lauj? Tus yawg laus no thiaj li quaj qw nrov tshaj plaws. Ces thaum uas tus yawg laus no tseem quaj tas zog thiab puag nws tus poj niam rau ntawm nws xub ntiag tsis nco qab ntsia cov yawg hluas ntawm no, ces yawg tuam thawj no thiaj li nqa kiag ib tug qws loj li kab npab no tib qws rau tus yawg laus no lub taub hau los ntshav liab vog rau ntawd. Ces peb yawg hluas no thiaj li muab ob yawg uas rau sab sab tas zog ntawd kwv los mus tsev lawm lauj. Ces thaum no Tus yawg laus no los rau sab tshaj plaws, nws tus poj niam los tseem raug nkaug plab li ntawd lawm thiab ntshav liab vog xwb. Nyob nyob ib ntsis xwb ces tus yawg laus no tus poj niam nrog rau tus me nyuam nyob rau hauv plab tag lub neej txoj sia lawm. Ces tus yawg laus no mas quaj thiab mob siab tshaj plaws, xav hais tias yeej mus pauj kua zaub ntsuab no tab sis kuj ho raug mob sab dhau lawm. Ces thaum no tus yawg laus no thiaj li muab nws tus poj niam coj mus faus cia rau pem qaum ke lawm. Ces tus yawg laus no yeej xav hais tias yuav los pauj kua zaub ntsuab kom tau xwb, yuav los nrhiav cov hlua no seb nyob rau lub zos. Ces thaum uas zoo li no lawm lauj, tus yawg laus no thiaj li rov qab los mus tsev. Los mus txog tsev mam li xav tau hais tias cov yawg hluas no tej zaum ntshe yuav tsis yog cov neeg nyob hauv zej hauv zos no, vim hais tias yeej tsis tau pom ntsej muag dua li. Cov hluas ntawm no yeej rau sab kawg nkaus li, muaj ob yawg ntawd ces tsuas tuag lawm xwb. Ces thaum uas yawg Tuam Thawj ntawm no pom hais tias yawg ob tug neeg ntawd rau sab dhau lawm, qhov yuav ciaj thiab yuav tuag ces yog sib npau zos lawm xwb. Yawg Tuam Thawj ntawd thiaj li khwv xav tau lub me siab phem, yawg thiaj li tso dab mus tom txiv xeev laus tus ntxhais uas yog txiv xeev laus nyob rau tom tus yawg laus ntawd lub zos. Ces thaum uas txiv xeev laus pom hais tias txiv xeev laus tus ntxhais muaj muaj mob tas zog zoo li txoj sia yau zuj zus lawm xwb tiag. Ces tab tom tom thawj ntawd los, yawg Tuam Thawj uas siab phem ntawm no, yawg thiaj li tuaj mus rau pem txiv xeev laus tsev, tuaj mus dag txiv xeev laus hais tias, ob hnub nram ntej kuv tuaj mus ntawm nej lub zos no, kuv tuaj txog nram qab zos nrad no, no ib tug yawg nrad txeeb txeeb kawg kuv hais hais txog nej tus ntxhais lub npe kawg. Ces txawm tau muaj li ib ob hnub tom qab no xwb ntag, kuv txawm hnov neeg zej zog cav hais tias nej tus ntxhais no muaj muaj mob tas zog li lawm, yuav tuag li lawm ntag. Ces kuv thiaj li tuaj qhia li no rau koj xwb txiv xeev laus. Thaum uas txiv xeev laus hnov li no, txiv xeev laus kuj tsis ntseeg thiab, vim tus yawg nrad yog ib tug neeg siab zoo siab dawb siab huv, pab niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Thaum uas txiv xeev laus xav xav li no tas, txiv xeev laus txawm ntsia kiag mus rau nram nws cov tub txib lawm. Ces tus yawg thaub Tuam Thawj no thiaj li txheev kiag nws cov khawv koob tshuab kiag rau txiv xeev laus lub zaum no. Ces txawm ua rau txiv xeev laus raug kiag tus yawg thaub no cov dab lawm thiab. Ces thaum no tus yawg thaub no thiaj li rov qab hais rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, kuv xav mas yeej yuav tsum yog tus yawg nrad lawm xwb ntag, vim hais tias nyob rau hauv lub zej lub zos no tsis muaj leej twg yuav txawj khawv koob tso dab tom neeg tsis muaj txuj muaj ci siab li tus yawg nrad na txiv xeev laus. Ces txiv xeev laus mloog mloog xwb, txiv xeev laus yeej ntseeg lawm tiag, vim hais tias raug dab lawm, yawg thaub no hais dab tsi los yeej ntseeg tas li. Ces txiv xeev laus thiaj li noog tus yawg thaub Tuam Thawj no hais tias, yog li no koj puas muaj lub tswv yim dab tsi yuav pab tau kuv? Ces tus yawg thaub Tuam Thawj no thiaj li txawm hais tias, kuv muaj kawg txiv xeev laus. Yog li no koj yuav tsum mus ntes tus yawg thaub nrad tua pov tseg xwb ces koj tus ntxhais zoo lawm txiv xeev laus. Thaum uas tus yawg thaub no hais li no lauj, txiv xeev laus kuj ntseeg tag nrho. Ces nyob muaj ib hnub ntawd lauj, txiv xeev laus thiaj li txib txiv xeev laus cov tub txib coob kawg nkaus, ces lawv txawm tuaj mus rau nram tus yawg laus no tsev lawm ntag. Tuaj mus txog, tus yawg laus no tseem raug mob sab tas zog, nws sawv tsis taus kiag li. Ces thaum uas txiv xeev laus pom hais tias tus yawg laus no raug mob sab kawg nkaus li, yuav ua li cas rau no ces yawg Tuam Thawj ntawd kuj tuaj thiab. Yawg Tuam Thawj ntawd thiaj li hais rau txiv xeev laus hais tias, txiv xeev laus, yuav tsum yog nws lawm xwb ntag, nws tso rau koj tus ntxhais tag ces nws thiaj li ua txuj los raug mob li ntawd, kom nws tsis txhob muaj lub txim, kom tib neeg zej zog sawv daws kom koj tsis txhob paub hais tias nws yog tus tso dab no ntag. Ces txiv xeev laus yeej ntseeg tag nrho txhua yam li. Txiv xeev laus thiaj li txib kiag txiv xeev laus cov me tub txib mus ntes kiag tus yawg laus ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus yawg laus ntawd yeej tseem raug mob sab kawg nkaus li, sawv tsis taus kiag li. Ces lawv muab tus yawg laus ntawd coj tuaj rau nraum zoov no, coj tuaj txhos caug kiag rau ntawm txiv xeev laus lub xub ntiag. Ces tus yawg Tuam Thawj no yeej hais ntsoov ntsoov rau txiv xeev laus hais tias yuav tsum muab nws tua pov tseg xwb, yog hais tias tua nws pov tseg lawm ces koj tus ntxhais yeej yuav tsum zoo xwb ntag txiv xeev laus. Ces thaum hais li no rau txiv xeev laus, txiv xeev laus thiaj li hais rau tus yawg laus no hais tias, koj tso dab rau kuv tus ntxhais lawm puas yog? Yog hais tias yog, koj yuav tsum teb rau kuv es koj lub txim thiaj li yuav sib zog tuaj. Ces tus yawg laus no yeej teb ncaj qha hais tias, kuv yog ib tug neeg ncaj neeg ncees, muaj lub siab dawb siab zoo, pab niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Kuv tsis tau muaj lub siab phem yuav ua li ntawd rau koj tus ntxhais os txiv xeev laus. Ces tus yawg laus no hais npaum li cas los txiv xeev laus yeej tsis ntseeg li lawm ntag, vim hais tias raug yawg Tuam Thawj ntawd cov dab lawm ces leej twg yuav hais npaum li cas los nws yeej tsis ntseeg tej thaum mas. Ces yawg txiv xeev laus no Tej thaum ces kuj meej pem, tej thaum tsis meej pem, tej thaum mas nco tau tseeb meej ntag, tej thaum yeej nco tsis tau li lawm ntag vim raug dab lawm. Ces kuj ho muaj txoj hmoo zoo thiab lauj, txiv xeev laus tus poj niam los ho tuaj rau ntawd thiab. Ces txiv xeev laus tus poj niam thiaj li thov txiv xeev laus hais tias, koj txiv, thov txhob ua li ko, wb tus ntxhais muaj mob li no xwb, twb tsis paub qhov tseeb hais tias yog vim li cas thiab. Yog nej yuav muab tus yawg ntawm no tua xwb no thov koj tsis txhob muab tua mog. Yog hais tias yuav muab tua xwb ces muab nws ntiab tawm hauv lub zos no mus xwb, yuav mus nyob rau qhov twg los kav liam, es cia seb wb tus ntxhais ho puas zoo tuaj koj txiv. Ces thaum txiv xeev laus mloog mloog li no tas, thaum nws tus poj niam hais hais li no lawm thiab ces txiv xeev laus kuj xav xav thiab ua li ua raws li koj hais me koj niam. Ces thiaj li hais rau tus yawg laus no hais tias, tag kis koj yuav tsum tawm hauv peb lub zej lub zos no mus. Yog koj tsis tawm mus no kuv yuav muab koj tua pov tseg xwb, thiab yog koj mus tsis txhob pub kuv pom koj ntxiv. Yog tias kuv tseem pom koj ntsib koj thiab kuv yuav hais kuv cov tub txib muab koj tua pov tseg na. Ces thaum uas tus yawg Tuam Thawj no hnov li no mas tus yawg Tuam Thawj no zoo siab tshaj plaws li, luag ntxhi xwb. Thaum uas txiv xeev laus muab cov lus coj los tu cia li no lawm lauj, ces tag kis ntawd lauj, tus yawg laus no thiaj li sau nws tej khoom tag nrho khiav tawm hauv lawv lub zej lub zos hauv mus lawm lauj, vim hais tias raug iab liam tej yam uas nws tsis tau ua li ntawd. Nws yuav hais npaum li cas los txiv xeev laus thiab neeg zej zog tsis ntseeg lawm ces yuav tau tawm tuaj mus lauj. Thaum uas tus yawg laus no tawm tuaj mus, nws thiaj li tau tuaj mus nyob rau ib tug me nyuam dej. Nws twb nyob ntawd tau ntev niaj ntau xyoo lawm, ces tus yawg laus no twb muaj hnub nyoog li ntawm 70 tawm xyoo ntawd lawm, mam li pom Xaiv Tsu thiab Maiv Vaj nkawd khiav khiav tuaj txog ntawd, ces tej teeb meem thiaj li tshwm sim los muaj li ntawd lauj. Ces kuv yuav coj los piav txuas ntxiv qhov uas thaum txiv xeev laus cov tub txib tuaj mus nrhiav nrhiav es tsis pom tus yawg laus no thiab tsis pom Vaj Xaiv Tsu nkawd. Ces thaum uas txiv xeev laus cov tub txib no khiav rov qab tas lawm lauj, tus yawg laus ntawm no thiaj li mam tawm los es coj Vaj Xaiv Tsu uas yog Maiv Vaj thiab Xaiv Tsu nkawd tus tub no khiav tuaj mus nyob rau ib lub qab tsuas. Hauv lub qab tsuas no mas yog ib lub qab tsuas uas loj kawg nkaus thiab muaj ib lub qhov tsua nyob rau hauv thiab. Ces tus yawg laus no thiaj li txawm coj Vaj Xaiv Tsu tuaj mus nyob rau hauv lub qhov tsua hauv. Tus yawg laus no thiaj li ua niam ua txiv cawm Vaj Xaiv Tsu txoj me sia me me ntawd. Tus yawg laus no mas hlub hlub Vaj Xaiv Tsu kawg nkaus li, vim hais tias tus yawg laus no ntshaw ntshaw muaj ib tug me nyuam kawg nkaus. Thaum uas nws tus poj niam tseem nyob es nkawd muaj ib plab me nyuam ntawd, nws mas zoo zoo siab tas zog vim hais tias nws yuav muaj me nyuam lawm. Tab sis txoj hmoo tsis muaj txoj hmoo phem, nws tus poj niam raug cov neeg siab phem ntawd muab tua tuag lawm. Yog li ntawd, nws txoj kev npau suav thiaj li puas ntsoog tas. Ces tej zaum ntshe los txog hnub no txoj hmoo kuj muaj lawm thiab lub ntuj thiaj li tso Vaj Xaiv Tsu los yog tus yawg laus no li me nyuam. Lub sij hawm dhau mus, Vaj Xaiv Tsu twb muaj hnub nyoog li 10 xyoo ntawd lawm lauj. Vaj Xaiv Tsu mas yog ib tug neeg paub paub tab tas zog lawm, ua hauj lwm dab tsi los nws yeej paub tas. Vim hais tias tus yawg laus no nws qhia txhua yam rau Vaj Xaiv Tsu, qhia qhov zoo, ua qhov zoo, thiab nws tseem qhia nws tej me txuj ci me ntsis rau Vaj Xaiv Tsu thiab. Tus yawg laus no nws kuj tsis qhia rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, kuv yog koj txiv. Tus yawg laus no tsuas qhia rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, kuv yog koj yawg no xwb. Ces txawm nyob los muaj ib hnub los Vaj Xaiv Tsu thiaj li nug tus yawg laus no hais tias, yawg, koj puas paub kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob rau qhov twg os? Ces tus yawg laus no thiaj li teb rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, ub, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis nyob nrog wb no, nkawd nyob rau lwm lub zos lawm os me tub es. Ces Vaj Xaiv Tsu txawm nug hais tias, es koj puas kam coj kuv mus saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, yawg? Ces tus yawg laus no tsis pom qab yuav ua li cas li lawm thiab, vim hais tias lub sij hawm dhau los ntev ntev kawg nkaus li lawm, tau muaj 10 tawm xyoo no lawm tiag, ces yeej tsis hnov xov hnov moo hais tias Vaj Xaiv Tsu niam thiab txiv raug txiv xeev laus cov tub txib ntes thaum ntawd es lawv coj mus tua los yog lawv coj mus kaw rau pem zos lawm. Ces thaum no tus yawg laus no tsis pom qab yuav teb li cas li, nws thiaj li dag rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau lub zos Tsua Dub, ces nkawd txawm xa koj tuaj nrog kuv nyob, nkawd txawm xa koj tuaj nrog koj yawg no nyob lawm xwb. Lub sij hawm ntawd nkawd maj maj mus khwv noj khwv haus kawg nkaus, nkawd tsis khoom li saib koj, nkawd thiaj li xa koj tuaj nrog kuv nyob tuaj. Ces tus yawg no tseem dag li no rau Vaj Xaiv Tsu xwb. Vaj Xaiv Tsu los tsis tau paub dab tsi li thiab, ces nws cia li ua twj ywm cia lawm xwb. Ces lub sij hawm no los tus yawg laus no los hnub nyoog kuj ntau kawg lawm thiab. Nyob los muaj ib hnub tus yawg laus no thiaj li hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, me tub, koj tuaj ntawm no, kuv yuav muab ib yam dab tsi qhia rau koj mog. Ces lub sij hawm no mas Vaj Xaiv Tsu yeej muaj txuj tes taw nyuag dog dig lawm, vim hais tias tus yawg laus ntawm no yeej qhia ua ntu zus puag thaum tseem yau yau los. Ces los txog rau hnub ntawd los tus yawg laus no ntsia nws tus kheej mas ntxim li yuav tsis taus li lawm ntag, ntshe yuav nyob mus tsis ntev lawm. Yuav ua li cas yog hais tias kuv tsis muaj txoj sia nyob lawm tiag, kuv tej txuj ci uas kuv muaj los ntawm no ntshe yuav tag mus dawb dawb xwb tiag. Yog li ntawd tus yawg laus no thiaj li xav hais tias, tus tub no twb nrog kuv nyob puag thaum tseem me me los yeej cuag li kuv ib txoj sia thiab. Yog li ntawd kuv txiav txim siab yuav muab kuv tej khawv koob txuj ci ntawm no coj los qhia rau tus tub ntawm no yog tus los saib xyuas thiab los coj txuas mus ntxiv. Ces hnub ntawd tus yawg laus ntawm no thiaj li hais rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, tub, koj tuaj nraum no, kuv muaj dab tsi yuav qhia rau koj mog. Ces tus yawg laus no muab nws tej txuj tej ci ntawm no qhia rau Vaj Xaiv Tsu txhua txhua yam tag nrho yeej tsis seem ib qho li. Ces nyob rau hnub ntawd tus yawg laus no thiaj li muab nws cov txuj ci khawv koob txhua tsav txhua yam ntawm no qhia rau Vaj Xaiv Tsu lawm, qhia Vaj Xaiv Tsu tshuab qeej tshuab raj tshuab ncas txhua txhua yam li uas yog peb Hmoob tej me txuj ci uas poj koob yawm txwv ib txwm coj los puag thaum ub tau ntev niaj ntau txheej no. Ces tus yawg laus no qhia tag nrho txhua tsav txhua yam rau Vaj Xaiv Tsu lawm lauj. Zaum no lub sij hawm dhau los mus Vaj Xaiv Tsu muaj hnub nyoog li 15 xyoo ntawd lawm. Ces tus yawg laus no txoj sia los yau zuj zus lawm tiag, vim lub hnub nyoog siab zuj zus tuaj lawm. Ces nyob nyob los muaj ib hnub lauj, tus yawg laus no thiaj li mob mob tas zog nkees nkees heev lawm, ntshe yuav nyob tsis tau hauv lub ntiaj teb no mus ntxiv lawm, txoj sia ntshe yuav tu lawm tiag tiag. Ces thaum uas Vaj Xaiv Tsu los nyob rau ntawm tus yawg laus no lub xub ntiag lawm, tus yawg laus no thiaj li piav qhov tseeb rau Vaj Xaiv Tsu hais tias, me tub, hnub no koj yawg laus laus lawm, ntshe koj yawg yuav nyob tsis tau ntev nrog koj lawm mog. Es hnub no koj yawg yuav qhia qhov tseeb tag nrho rau koj, koj nug nug kuv txog koj niam koj txiv. Qhov tseeb tiag, kuv twb tsis txheeb tsis ze nrog koj mog. Lub sij hawm ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd raug teeb meem loj tshaj nyob rau lub sij hawm uas dab tsov hlob hlob kawg nkaus luag tuaj ua noj ua haus, luag tuaj sau se. Yog li ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd muaj koj nyob rau hauv plab, ces txawm coj koj khiav hauv zej hauv zos, vim hais tias txij xeev laus yuav muab koj coj mus them se rau dab rau tsov, ces koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li pus koj khiav tawm hauv nej lub zej lub zos tuaj mus ntsib kuv nyob rau puag tom hav zoov no. Ces kuv thiaj li lees txais koj niam koj txiv nkawd cov lus es yuav coj koj coj los tu kom loj hlob no. Ces lub sij hawm thaum ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd raug txij xeev laus cov tub txib muab ntes, ces tsis paub hais tias muab ntes rov qab coj mus rau tom zos lawm. Kuv ua koj yawg no, kuv los tsis paub tsis hnov xov txog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd raug tua lawm los yog raug coj mus kaw li. Ces hnub no kuv muaj qhov no yuav coj los qhia rau koj. Ho ntawm kuv uas yog koj yawg no, kuv tsis yog koj yawg tiag tiag, kuv yog ib tug neeg sab nraud xwb, tiam sis kuv lees txais koj los yog kuv ib tug tub xeeb ntxwv, kuv lees txais koj niam nkawd cov lus, koj niam nkawd txoj kev thov kom kuv pab muab koj coj los tu no. Ces hnub no ntshe yuav txog kuv lub caij lub nyoog lawm tiag, kuv yuav ncaim hauv lub ntiaj teb no mus, es kuv thiaj li qhia li no rau koj, piav qhov tseeb rau koj, tsam muaj ib hnub twg kuv ncaim koj mus lawm ces koj ho tsis paub qhov tseeb hais tias yog li cas. Ces thaum uas tus yawg laus no hais qhov tseeb no rau Vaj Xaiv Tsu, mas Vaj Xaiv Tsu quaj quaj kawg nkaus thiab yeej tsis xav kom tus yawg laus no ncaim mus kiag, vim hais tias tus yawg laus no tu Vaj Xaiv Tsu puag thaum tseem me me, ntshav liab tsuas tuaj mus txog rau thaum loj hnub nyoog 15 xyoo no, tiam sis tus yawg laus no txoj sia ntshe yuav nyob tsis ntev lawm tiag. Ces Vaj Xaiv Tsu thiaj li rov qab nug tus yawg laus no hais tias, kuv niam nkawd hu li cas? Ces tus yawg laus no thiaj li rov qab nco tau hais tias, ub, tub, tshuav ib qho thiab kuv tsis tau qhia rau koj mog. Koj niam thiab koj txiv nkawd nyob rau lub zos Tsua Dub no, ho koj lub npe hu ua Vaj Xaiv Tsu no yog koj niam thiab koj txiv nkawd tig rau koj mog. Koj niam lub npe hu ua Maiv Vaj, koj txiv lub npe hu ua Xaiv Tsu no, ces nkawd thiaj li muab nkawd ob lub npe coj los sib ntxib es tig koj lub npe hu ua Vaj Xaiv Tsu no. Koj lub npe ces yog los ntawm koj niam thiab koj txiv nkawd ob lub npe nawb mog tub teeb ntxwv. Thaum uas Vaj Xaiv Tsu hnov li no mas Vaj Xaiv Tsu lub kua muag mas ntws si xwb, tsis pom qab ua zaj twg kiag li. Ces lub sij hawm dhau mus lauj, Vaj Xaiv Tsu yawg uas yog tus yawg laus ntawm no thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces thaum no Vaj Xaiv Tsu yuav nyob ntawm no los ib leeg nyob lawm xwb, tsis muaj nws yawg lawm. Ces Vaj Xaiv Tsu muab Vaj Xaiv Tsu yawg no uas yog tus yawg laus ntawm no coj mus zais cia tag rau ntawm qab tsua ntawd lawm. Hnub tom qab no Vaj Xaiv Tsu thiaj li txiav txim siab es yuav tuaj mus nrhiav Vaj Xaiv Tsu niam thiab txiv nyob rau lub zos Tsua Dub no seb puas yuav ntsib puas yuav pom. Yog li ntawd nyob rau ntu ob nws tsuas yog los xaus li no lawm xwb es thov caw nej sawv daws npaj siab mloog nyob rau ntu peb nawb mog. Thov ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem mloog thiab caum kuv zaj sab sij huam ntawm no los txog rau lub sij hawm no.